Таатта улууһугар коронавирус дьаҥынан 643 киһи ыалдьыбытыттан бу күҥҥэ 559-һа үтүөрдэ. Билигин 45 киһи балыыһаҕа сытан 67 киһи дьиэтигэр эмтэнэр. Дьаҥнаабыт дьону эмтиир, атахтарыгар туруорар үлэһиттэри итии аһылыгынан хааччыйар туһуттан улууска тулуургутугар махтал диэн акция биллэрилиннэ. Бу үтүө хамсааһыны Ытык Күөллээҕи Солнышко оҕо уһуйаанын үлэһиттэрэ саҕалаатылар. Бэрэски, алаадьы, саламаат, миин, ыһаары салаат, сибилигин астаммыт, оһохтон саҥа тахсыбыт минньигэс ас, ахсыс ыйдарын дьиэлэриттэн тэйэн бэйэ кыһалҕатын умнан дьаҥнаабыт дьону эмтээн үтүөрдэр туһугар түбүгүрэ сылдьар үлэһиттэргэ ананар. Тулуургутугар махтал диэн улуус бары тэрилтэтин хабар акцияны Солнышко уһуйаан коллектива саҕалаата. Кинилэр өссө алтынньыттан атын уһуйааннары кытта биир күнү көтүппэккэ эмчиттэри итии аһынан хааччыйа сылдьаллар. Алтынньы ыйга буллаана улуус дьаһалтата билэн хайаабыта. Этин, холобура бу иһиппитин, хомуспутун, заваркабытын игин биэрбиттэрэ. Онтон бу кэнники бэйэбит хаччыбытынан үлэһиттэр кыттыһаммыт бүгүн астаатыбыт. Бу үрүҥ халааттаах аанньалларбытыгар махтанан, кинилэр аҕыс ыйы быһа үлэлэри, үлэлэригэр бэриниилээхтик үлэлии сылдьалларынан, кинилэргэ махтанан тураммыт бу акцияны тэрийдибит. Үлэһиттэр нэдиэлэ ханнык күнэ түбэһэринэн биир кыҥкыйа суох үтүөнү оҥорор, тарҕатар туһуттан дьиэ тотоойу аһын астаан, ковиднай отделениеҕа үлэлиир быраастар, сиэстэрэлэр, санитаркалар олорор дьиэлэригэр илдьэллэр. Сарсыарда аҕыс чаастан уһуйаан куукунатыгар буһаран-хоторон, эбиэккэ итиилии туттараллар. Билигин буоллаҕына толорбутугар махтал диэн акцияҕа кыттыһаммыт кыттыһан саҕалаан эрэбит. Уонна туох баар тэрилтэлэри барыларын ыҥырабыт. Инник кыайан асастыыр туруга суох буоллахытына, холобура оннук хатаммат буоллаҕына, харчынан көмөлөһөн дуу, иһитинэн хомуһунан, эбэтэр продуктанан, кыракый да буоллаҕына, наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ыйы-ыйынан дьиэлэриттэн тэйэн, оҕолорун кэргэттэрин кытта төлөпүөн эрэ нөҥүө ситимнэһэр, күннэтэ ыарыыны кытта алтыһар дьоҥҥо биллэн турар маннык сылаас сыһыан кыра да болҕомто Күүстэригэр күүс эбэр, санааларын бөҕөргөтөр, ахтылҕаннарын төһө эмэ мүлүрүтэр. Биэхэньик көмөлөһөөччүлэр, школалар аҕалааччылар, төрөппүттэр, вот, организациялар аҕалааччылар. Таким хайдах кыахтааҕынан көмөлөһөллөр. Биһиэхэ көмө, оҕото биһини нэһилиэнньэ өйдүүр, ханыыр диэн. Тулуургутугар махтал эһиэхэ, эмчиттэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.